De ellos. Ya, de ellos, todos los desarrollos de todo el punto. Más o menos para que tengan ustedes una idea, miren, ahí están los ruidos que vamos a escuchar. En la palpación, cuando le hablan de la palpación, se sienta la sensación que hay es gorgoteo, y a la ocultación es gorgorismo. Ya puedo hacerle yo preguntas y puedo ponerle gorgoteo, es el aire, sino que es a la palpación, y gorgorismo es a la ocultación. Ahí está el gorgorismo, son hechos por el movimiento de los intestinos que pulsan la luz. Ahí está la frecuencia que yo les preguntaba, ¿cuál es la frecuencia del sonido? ¿Cuántos más o menos, cuántos ruidos podemos escuchar en un minuto? Está de 5 a 35 por minuto. Que no, nunca me lo dijeron. El día real evidentemente va a estar aumentada la frecuencia, porque va a haber el movimiento pectánico así, ¿no? Y a diferencia del hilo paralítico, cuando va a haber movimiento pectánico, va a haber ausencia de actividad. Y los otros arteriales, pues es la estenosis, que camino de arterial, la arteria aorta. Sé que en condiciones normales la ocultación de la no solo revela presencia de medios hidroaéreos, la ocultación de su ausencia o exacerbación tiene su importancia semiológica en la fisiopatología final. Para eso nos sirve la ocultación. Y la exploración también de la posible presencia de soplo, ¿verdad? De ambas ciliatas, no las solitarias. Eso es ocultación. Ahora vamos a maniobrar. Un poco para ver la percusión reconoce variedades de ruidos, timpanismo y notidez, su extensión y localización de la función del público dorsal. Podemos colocar el público lateral también, en donde nos va a permitir la diferencia de un que hay uno del signo de Hover también, el signo nacional, el signo de Hover. Percusión de la lista del público dorsal, del público laterales, debemos preocuparse con percusión de la vía postal, o derecho, en busca de timpanismo, signo de Hover, la perforación intraperitoneal, va a desaparecer la submartidez hepática. Y en honor al descubridor, que fue Hover, el signo de Hover. Desaparece la submartidez. Entonces ahí está las distintas maniobras, las cosas más capaces de alterar el sonido. Puede ser un diseño, el sitio, o también la percusión. Y procesos también de oclusión intestinal. Está nuevamente la onda cítica, mire, pero si no está el compañero, ¿verdad? Ustedes van a estar solitos haciendo la rural, haciendo el internado, en el campo. Quiero saber si tiene o no tiene líquido el paciente. ¿A dónde busco que alguien que me ponga la mano en medio? No me hay. ¿El paciente? Usted mismo coloca la mano y hace así. ¿Sí ven? Ya dices tú que se pone con la finalidad de evitar. Pero ante la emergencia, ¿qué podemos hacer? La emergencia. Entonces la idea del signo de la rapidez desplazable también el signo de desnivel, ¿de acuerdo? En poca cantidad de líquido, procedemos a poner de pie al paciente y miren cómo baja el líquido. Vamos a escuchar rapidez en la parte inferior y timpanismo en la parte superior. Lo ponemos de lado, también se puede hacer caso. Y ojo, que aquí no ha descendido, se quedó ahí arriba, es porque posiblemente el líquido está tabicado. O sea, ¿no? El tabicamiento, ¿se acuerdan ustedes de radios pleurales? Que puede ser líquido libre o también está tabicado, es porque ahí está gelatinosa el líquido, ya lo tiene mucho tiempo. Si ya que no va a haber desplazamiento, está ahí arriba.
Lo mismo ocurre si tiene poca cantidad, lo hacemos acostar al paciente y por gravedad el líquido se va a dirigir hacia los lados y vamos a escuchar matidez a los lados y vamos a escuchar timpanismo en el centro. ¿Y cómo es la percusión? O sea, ¿cómo es que tenemos que percutir a nuestro enfermo? Hay dos maneras. La una, haciendo de esta forma luz solar, ¿sí ven? Vamos a comenzar desde el epigastrio. Vamos a ir de esta manera. O si no, seguimos el trayecto de esta otra. Trayectoria para la percusión abdominal. Sé cómo que en el libro está indicada la una forma y la otra forma. Comenzar desde el flanco, ¿no? Flanco derecho, y se sigue el trayecto. Y ahí terminamos en fosilla. Una manera de hacer la percusión. Y ahí tener la posición también de cubito lateral. Nuevamente la percusión del hipocorio derecho, para escuchar a su matidez, debajo de la barriga costal. Y si no hay matidez, o no hay matidez de timpanismo, pensar en la probabilidad de que haya una perforación peritoneal. Puede hacer caso de que haya una peritonitis tuberculosa también, o puede hacer caso de el lábulo cónico hepático que se ha colocado por encima del hígado y se va a escuchar también timpanismo. Bueno, ahí está la idea de cómo es una manera correcta de... Bueno, aquí está, mira, ahí está el nombre, aquí está, ya está mencionando el señor tiene la altura hepática de 11 centímetros, línea medio clavicular, 4 centímetros, línea medio intestinal, forma correcta de hepatomegalia, percutir primero el nivel superior, va a ustedes a notar el cambio de la sonoridad, aquí vemos un espacio, y luego se tiene que medir la distancia entre este y el borde inferior. Ya va a seguir el trayecto, ¿verdad? Claro como una. Matidez, por acá ya, submatidez. Hasta un centímetro debajo de la barriga costal. La matidez hepática puede desaparecer en la interposición del colon, ¿vale? De colon transverso, y luego encima del hígado y se va. Eso se denomina el signo de Chilevi. O la otra producto de un neumoperitoneum, producto de la perforación intraperitoneal del intestino joven. Y ahí está la compañera